Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu e bídiyor mazé añí dui fat loiyóre hotá hoiyúm. Onorá añárgín fúnibar agottún añí taríkkán hoibólla onorár muúntu aiccí. Aijja 25 tarík, 1 mac, 2025. Aijja onorár muúntu añí ekkán zoruliya zoruliya hodún hotá fúnaiyúm. 3 minit 56 sekend. Agottú iín onoráttu fúna foribó. Yar baade añí zaiyóre kessú e dui fathor mazé añáttu zettóran niki añáre Allah toufik de, añí ettóran onorár muúntu share goijjóm, baade buzíbolla kucíc goríba. Ar beggúne bídiyo yíanoré beca beci share goríba, zeén niki añáttun uggúa zoruliya añár uggúa báiyor loi kontak gorá foré de yíanolla. Fúniso. Bollok óilde 17 lombor YouTube bollok, Idris Mazir bollokor mazé. Zibá niki Idris Mazir bái, zibá niki Nosrullah buli hoó, ar usur lidar, bol lidar. Ehón de aijja de gurú de 4-5 dinor fuain, hodún loi fuain dóri fella buli, fuain loi dóri ar bani ar guna dóri fella. Ói ze amar ar nizor sáke ma ei ze boke endilla ela gorí. Toi ela asé ma no asé tin loi hoddur giyé, baade gor are amma buli ar fuar tuar de buli, e gurai bariya, baade hita tuai no fai de asé, gor goli ar zin, ze suli faijje, suli ne de fuain de mai, fuain de mai, suli mai, ar mariya de asé, tara de asé, dui tin zon mariya neri goi. Baade Nosrullah, Moulovi Zubair, Salimar fua Anisha, baade Ismaili fua, giya fua Solimma, baade Moulovi Zubair, baade Fozlur Rahman, tin bái da dui zon, Atalla Sidi, hé tin bái fua asé, añí nam no zani, giya Bodror fua, take fua, hé tin fua. E dura, hé dura, hé dura bari di. Uth, uth. Ho, uth, uth, ho. E, Idris Mazir bái Nosrullah bái asé né? Udongor, Udongor Nosrullah. Idris Mazir bái, 17 lomboror, añárar itu. Óine? Óine ho? Hé? Ar suri dite maiti diri. Óine? Inki suri maiti dor kumai dite. Accha. Tui tar ki hoyot de na? Kela maiti kela. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ken asó, gurú bái, beggún bála asó né? Toi añí kemp 14-ttu YouTube loi hotá tuli za. Idris Mazir bái Nosrullah óde itiya, ar Zubur óde itiya, Moja Bilor, ar Zubur bái tin sar gola aiyar asé eriya. Zamunnar, koi zamun di, gua di, na, mode. Suri mari, tent mari di, durma tin sair zon fuainde tuñí di. Udongor Idris Mazir bái Nosrullah. Eçé ar suguré dóri kempot aiyér. Te aiyér át báñgi félaiye, théng báñgi félaiye. Suri gundu mari diye théng te. Ya abar cúru gorí diye niya. Zeno bái. Suri maribo de, fakkar, fakkar, ei buijjó na? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ó ma, beci hátiyar ókkol kinir. Toi, jet plane diyan kini dile mari zanibo de manúic asé né, bái, ene kor. Jet plane, jet plane duiyan kini diyon, Russia ttu. Toi, iín solai ene mari zanibo de manúic asé né, ARSA ttu. Ói, ARSA goré de, bolod gurur fuain ókkol, tuáñra hoi aiccó? ARSA goré de, bolod gurur fuain ókkol hoi aiccó, jet plane duiyan kini diyum añí. Duiyan Russia ttu kini diyum, tuáñra solai zano de, mari zano de manúic asé né? Táile añár loi contact gorí aiccó. Jet plane duiyan diyum, duiyan, duiyan. Buijjó né? Ibá ikká ikká gúri gúri, ikká ikká uldi uldi mari diba. Ibá no, direct diba, diba na, ibá gúri gúri maribo de, ibá. Buijjó na? Dui faáñçor hotá ki hoiyón de yián uri uri marodde no, buzí faijjó, ar tar faiyó. Ei ibá diyón, cúkuriya bái, diyón. Añí onorar muntu foila cúru mal hodún lage de ene diyón. Foila cúru ma ek lombor faáñçot zai Bangladecor muhajir kemp. Bangladecor muhajir kempor ekkán góthona sóge dekkí ar hane fúinni. Onoráyo fúinno, añí sógeyó dekkí. Tóile onoráre añí iín muúntu cú nogoríyum de hétolla onoráre fúnai félai di. Añáre iín deháitam. Nodeháiyum. Onoráre ítara zendilla hoiyé, endilla sóiyi sóiyi information de hétolla bóli, añí ítarar video gorí añár screen ot añí nolagaiyum. Onorá cúndor gorí hotá iín fúniba. Ehón zar zar nam hoiyé, tare tar nam iín onorá to fúinno, añíyo fúinni. Onorá zendilla fúinno, añí endilla fúinni de no. Bade Nosrullah, iye, yián to sátta dui sátta de kempor mazé gúredde. Ki goríbolla? Fuain dóribolla, fuaindóre kidnap goríyore thiañ foicá gunari loibolla. Añí kempor mazé mozulum Rohingya koum asé de báiyaindóre, murubbi ókkolóre, ar bóinaindóre yián hoiyúm, besara ham horos gorí nofarer, Nosrullah hoódde bái ibáye ham horos gorí nofarer, toi góror mazé beçi fuain asé, ítara zudi hái nofaille, ítarattú manúic zon fuain sáin dóri loi zaiyóre, thiañ loiyóre beçi fuain fala noforé né. Ítara gólile kessú ek thiañ, dui thiañ, ek fawa, ad fawa, soil hórat óile diyó na, ó bóinain, ó báiyain. Hórat diyó na, kiyá? Tará zehón ham horos gorí nofaré. Taráttu ham horos goríbolla rot bol giyói. Kiyólla? Bura manúic ói giyói. Ar yar baade zaiyóre óiyar dor ham nogoré, dhahaiti gorí, sur gorí, sontaraci gorí, thiañ hamaiyé, tóile thiañ ín de honó Allah borhon node. Toi tará yián goríbar agottú onorá zodi, onorá añára zodi kessú báiware zodi ene modot ókkol goittám, ek thiañ, ancto ana, sair ana, mane hórat moneri zendilla de endilla ari, endilla gorí añára zodi beggúne zodi ekku fúañti ek abasor mazé kessú hórat zohat ditam, añárar endilla nogoittó bála. Toi añí yián hoiyúm, Bangladecor muhajir kempot sóiyi añí mani, cúkuriya, báiyaindóre zine niki ettefak óiye, ettefakor abas fúinne, ettefakor abasor mazé beggúne yungain goijjé, dilor mazé ekkán erada goijjé de, añárar hók añára mariyóre loiyum. Yiánor mazé añí beci kúci. Yar baade zaiyóre, eçe kessú kessú manúic, ín fúni baade, ín hanot gólai baade, e hanottú gólai, e hanottú neile zaigói baade, nizore, nizor Rohingya koumore, ótoto abbar endilla gorí ottasar zulum goredde, ar maiyafua zibá niki át theng báñgi feli, guli ek fáiyat diyóre, endilla fúnku banai giyói. Maiyafua ibáye ki goijjé de? Maiyafua ibáye ki goijjé de? Ei, Bangladecor muhajir kempor mazé zine niki tuáñra aijjó foijjonto sontaraci kenna kenna, kenna kenna gorór, hoi faro to. Bangladecor alem ulama ókkole ziyán niki nozor diyé, nozor cóoce notulibó. Cóoce nozor notulibó. Añí tuáñrare ekkán hotá hoói dir. Kiyá tuáñrar matá mazé kessú naiyó, ar tuáñra goru mudu cónnan. Goru sólor fundottú óiyo fán. Hotá buzí faijjó né? Etolla bóli tuáñrare e hotá hoói didde, Bangladecor alem ulama ókkole, bála siyasotdan ókkole, Bangladecor hókumote zikká niki nozor diyé, nozor cóoce notulibó Allar hókume. Toi tuáñra zodi aijjó foijjonto zodi nizor koumore zodi ottasar zulum goródde yián zodi óile, Ruáingga koum yá beggún no fosibó. Basi basi, basi basi, soilottú dán basa fán gorí gorí, feñçai feñçai loi loi, nizor tarif nize tuli diba diya. Ó, tui no ki foñsa manúic? Tui Tui no ki nizor koumolla, Arkanolla ham goribi de manúic. En hoi cúndor gorí araile ma golai dibo. Yián gorónottún are nizor koumoré zodi giyói de zindigit goillé goijjó. Ehón zodi nizor koumoré zodi thaniyóre zodi bukot loi faro de zodi óile ijjot ehteram kissúta baribo. Yián tuáñrare first warning didde ekkán. Nosiyot hísabe didde. Tóile yar baade zai. Yiántu ziyán niki hotá fúinno éçe bútottún 1 minit 11 sekend. Uggúa báiye ekkán hotá hoiyé, 1 minit 11 sekend ekkán ziyán niki hotá hoiyé, hotá yiánor añáttu beca beci gom laiggé. Keén beca beci gom laiggé hoilé, íte hoódde, íte hon decót táke hone hoibó? Raciyattú duiyán jet pilin loi dibo. Ukkár gini ukkár gini nohói. Duiyán jet pilin loi dibo. Ó arsa goródde nalayek ókkol, arsa goródde goru sól ókkol. Endilla hoiyóre ekkán buáic di. Ebbe zendilla hoibi hoó. Oke. Aññí toré añár bidiyo yiánor mazé komentor mazé tor lombor gó diyaibi. Aññí tor loi kontak goijjúm. Aññí tor loi kontak goijjúm. Tottú Raciyattún tui zehón diyán zehón jet pilin dibi buli hoór, nizor koumolla dibi deri, nizor Ruáingga koumolla. Oke. Iín Ruáingga koumolla tui de, maraiya oneggán otometik neeli zaibogói, toré dahá noforibó. Toré ehón dahá noforibó. Uçá, aññí Safeçanir fua, Dulossoror hon hon dec fusár goródde né? 20 thiañ zebot asé né re? Ei, toré aññí kontak goitté hoiyí de añár loi. 20 thiañ zebot asé né re? Natanzar fua Natanza. Jet pilin loi de ódde, bal loi de ódde uçá. Eé? Jet pilin hondilla? Habosor gín né náki thoinor gín? Eé? Natanzar fua Natanza, jet pilin loi de ódde, malamal só, eé? Jet pilin loi dibolla no? Tui uggúa uggúa de só foijja uggúa fiskol loi di faradde, loi di faradde, endilla beça no saide, endilla gorí hotá hoiyé, aññí tor siyara dekíle hoi faijjum. Toré direct keéngorí zat gorí hoóidde. Ziyán niki 1 minit 11 sekend hotá hoiyós. Taré hoóidde tui eéngorí hotá hoibi, tor siyarattú bácibo ki tui 20 thikka gor náki 10 thikka gor. Mane ki uggúa fistol loi di faribi náki tui jet pilin loi di faribi. Tor siyaraye hoibó. Arsare, accá, arsaye ebbare mari no zanibo. Tor maar nek ókkole de mari zanibo. Tor bóinor nek inde de mari zanibo. Óine? Tor zíyor nek inde de mari zanibo. Ar tor beçire tore tui dine ma hamot gile goi, tor beçire gore de, ítara óile de mari zanibo. Hotá buzí faijjó né? 1 minit 11 sekend ze hoiyé, taré hoiyé de. Natanzar fua Natanza. Ó Natanzar fua Natanza. Tui 1 thikka gor no, 10 thikkar gal kiyólla maradde, Natanzar fua Natanza? Eé? Héçam asé né? Tor maye endilla toré 20 thiañ cómbol loiyóre biyaiyé né? 20 thiañ cómbol loiyóre biyaiyé né re? Natanzar fua Natanza, bácar fua báca. Eé? Arsa gorédde ín keén de? Arsa gorédde íne mari zanibó de né hoódde né? Ei! Arsa gorédde íne mari zanibó né, toré hoó no foribó, toré endilla gorór hoó no foribó. Tui 1 thiañ modot goijjós de asé né? Arsare, eé? Tui jet pilin loi de ódde gor. Toré endilla jet pilin, arsar señçar tole asé, señçar tole. Arsa gorédde, uggúa sófut gorédde, ítara señçar tole dú asé. Toré endilla jet pilin. Tor jet pilin, tor maar héçar de. Ane tor zíyor héçar de. Ane tor bóinor héçar de. Tor jet pilin. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrar endilla báca koumolla bóli añáráttu ei foijjonto, A to Z foijjonto añáráttun ki gorá foredde? Zulumor cikar tái zagói de. Tuáñrar endilla magir fuaindólla bóli. Jet pilin loi de ódde, tor maar héça loi dibi né ekkán? Añáre ekkán tor maar héça loi dise na. Háli fori roi inuni sudanir fua. Tor azan doiyar maáre dó súdi sudanir fua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya báiyain. Hotá fisóttu ekkána roni. Yían ma onora maf gorí diyó. Ar video yíanore zeddúr faro eddúr share goríba. Ar fottí ekzone saiyó de yíanolla, etukkún foijjonto saiyó de yíanolla. Onorare añár torfóttu.